Hello, my beautiful people. It's your one and only Lady Joe. If you have not subscribed, what are you waiting for? Go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, oh, to dog gbeke for everywhere. This one, e shocktalize me. My darling people, I see this one for Salt and Water Ministry. Why I wan react for this video be say, you see all those our elderly men wey be say, dem dey feel say dem too get money, like dem fit do anything wey dem like. You know, dem fit marry any woman wey dem wan marry. My darling people, this man wey Salt and Water Ministry dey talk about, ma fit dey play and then I dey translate for una. Jeme, edioma no. Ona ya rie obi oka no re. Oje we are when 90 years old. Okay. When I This elderly man so dey 75 years. He come go marry girl of 19 years. As in, he don carry grandchildren, oh, elderly man. He come go marry girl of 19 years, my people. He get one wife for house, and the children dey Europe, oh, this man so. And the pa cross 70 something years in, and the we are 19 years. Then I go na we are ya fi owe you are. This girl now, this Edioma now, Salt and Water Ministry now, dey try tell us now, say this girl na 19 years. This man get one wife for house, and dey 70 something years. This elderly man so. Now, this 19 years old girl now don go shook leg for outside now. E don go jogodo another man now for outside. That is why they bring the matter, come give a mommy Iyore. Wadori bute ne pa e pa re lani. Kosa amana zeti agu wa gwa u wa ri eri ere wa. E na u tell you wa wa we tell you about. We re 75 years. We are your mono re 90 years. Uno ike na gun we fo. Okay. Da wa no ya ri obi okan ni wa kwe. Na na obi okan na na oya fi owe yo ha. Wa we ne pa we, ne pa ye continue abi ne pa wa re kera di. Now, this girl now, that is mommy Iyore now, dey vex for the man now. Say, how you go dey 75 years, go marry girl of 19 years? Now, the girl don go jogodo for outside. Now, no say na taboo for traditional people for Benin. Na taboo say if girl go shook leg for outside. Because na small girl, they wan still get walking stick to take jogodo small 19 years. They wan still get walking stick. So the girl now don go jogodo now. So mommy Iyore now say make people come contribute. So una go help me contribute. How they wan do am now for this kind elderly man, my people? Je, yes or no? Ijeni mo ye speaker and lare are erima wa mi jima wa wa take time. On a old days. Mommy Iyore now dey try tell people say this one no be old days wey be say, the way our mama take dey marry that time, our papa go just give them to husband like that. It's not be that time we dey now. No be that time we dey now. Wetin go even make this kind elderly man, because say you get money, your children dey Europe, you go take advantage of this girl, 19 years. Yo, you wanna let you, wa ge kwa amu wa. Ima usenu wa se. No ya no bi oka kere wa wa mo agbon. E ma na ije da usenu se da di wonu wa gwa no. Ere wi oka na ori e ne etioma. Ona wa ri owi e o me 19 years. Ona ari e ke etioma. Obi oka na na ya fi owe yo ha. Na we wa we ne etioma we na. Etioma is getting to oye mi awe 76. The papa of this girl, this 19 years, na him just carry pikin go give Edioma, dash am, like, make him marry am. Because the one dey nice to am, make he just marry am like that, my people. How this girl papa go make this kind mistake? Go give elderly man of 70 something years. Like, seriously? Na wow. Sabi 77 years. Edioma ji. Adowo kan na 19 years. Adi bi Edioma ya we bo ya ya che. Ibi Edioma ya na eme go ro. O wo ke Edioma no Edioma me no mo si e. Na wow, my people. He say this Edioma so, he say this Edioma so, e dey 77 years, 77, and he come marry this 19 years old girl, 19 years, my people. This one shock me, oh. This one, e shockalize me 10 times. E shockalize me, like, seriously. Wetin dey happen for this our Nigeria, really? He say this Edioma wife fine well well, very beautiful woman. E fine well well. Wetin go come make this man now? Wetin go come make this man now go marry another woman? The children dey Europe, the man, grown up children. Wetin go come make you now say na this small girl na you wan come marry? Now na the small girl don go shook leg now for outside. So dem dey say how dem wan do am now. Una go blame this small girl, my people. Una go blame her. Small girl know anything. 19 years. 19 years wan go draw himself now. Edioma fit dey jogodo 19 years like that. E no go fit. Awe ri onne no bi oka kwi ma mi ni ya sa se ona ri obi oka ni ona ri Edioma, Edioma na ye ri oku ona ri na wa. Edioma gbe wa re la ni ko si wa ri message na nu na. Wa wa do wa do wa do contribute. Do ma re la ni wa fi are ke epa iwe ni afi are ku ni. He say make the Edioma dey line because he wan make sure say the Edioma hear wetin dem dey talk about. He wan make sure say Edioma know wetin dem dey talk about. Because how Edioma, old man, elderly man ni, child abuse, carry small girl go marry. Uga me ni ma contribute jo. Uga we ne Edioma we no bi oga na so a. Abi ne Edioma re gera bi je. No we re gberi pa. Edioma re 70 something years, omo no re 19 years. Omo no re 75 years. Oye ya ti afi e kun a. Wa gbe o. Mommy Yore dey ask now say, Edioma wey dey 77, 75 years, he go fit still dey jogodo like that? He no go fit again now. He don old. He go fit satisfy this small girl? No. He no go fit. Why e be say our elderly men dey be like this? Why their life be like this? Why? Eh? Why their life be like this? Oye ye ti afi e kun a. E kun ni awu kere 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 ni me no ge. E ge na na are 5 years. A we kere kere be zie ken. Ima e o je ni ruwe ne. Kwari bude ne la wa fi are kie. So my darling people, na so this matter reach today. So how una want to contribute for this thing? Make Edioma leave this girl alone, or make Edioma no leave am? My people, the girl papa make e come carry a pikin. Because na wetin me see inside, because marriage no dey here. How you carry small girl of 19 years go give Edioma? My people, una help me contribute for this thing. Thank you, everybody. Share the video, let the video go viral, please. Not let your papa make this kind mistake. This girl too small for this Edioma. She too small. Wetin the girl know? What did she know? She don't know anything. You understand? So na the matter, oh, my darling people, eh? Thank you. Bye. Shower, like a dog in the